Ọmọ ne ọba ne Ẹdo, ẹwa Ogidigan, uwẹ ẹse. Ọba ne ọghọkọ ne Ẹgbuda, ne ọ ye ọghọkọ ne uda ne ghẹkẹ, ọ na ya fian ẹzẹ ye eva. Ọ na ye owẹ gha rrie ẹrinmwi. Ọ wẹ ogie uwu gha tie ọmwa, a na wa yo, vbe ọ khian miẹn ru. Erriọ nọ. Ẹwa Ogidigan, uwẹ ẹse. Avbe emwi Ẹdo hia ne ọ wi, ọ wo zẹ ikpalẹ wu ye ẹvbo ne ọ ma yan ẹn, u na wọlẹ ehia ladian. Ọba ne ọ ye ọrhunmwu otọ kevbe ẹkpẹn, ọ na ya gu ẹre ẹdẹ ọkpa. Ẹwa Ogidigan, a tu gie mẹ ne ọ ye egbe ẹre fi ugbe. Ẹwa ẹre, a i miẹn obọ, a i pirri, a i tighi, a i rhuọrhuọ, a i si ukpọn ye egbe vbe urọgua ọba, ẹmwẹ ne unu ẹ i do ya gualọ. Ẹwa ẹre ne ọ ye rẹn khuẹ, ẹwa ẹre ne ọ tota ye olodẹ. Ọba na rua, ọba na gho, ọba ne titi biti. Udegbe sẹ ne Ẹdo, ekhara ne ọ gu Ẹdo hia. Ọba na gha dẹghe ọyẹnmwẹ sẹ ọmwa, ọ gha de vbe umodiẹ Ẹdo, ọ ma ye ẹwu ẹrọnmwọ, ọ ghi ye ẹwu ifi. Avbe ẹmwẹ khin. Ovie ne ọ yan ẹkẹkẹ sẹ, ne ọ gu omi gu otọ ẹghẹghẹ, ọ ma ya kan uhunmwu, ọ ma ya rran mwẹ owẹ. Ẹdẹ ne ọ rhie ọba vbe Ẹdo, emu gie ni rre ẹguae gie gban, ehia gha kpe egbe iran gbe iyare. Owẹn i mu eviẹn re, iso ghi mu owẹn re. Ẹ i ebiebi avan eso, te iran vbe kpa da ya gha du gie wẹ, Ẹdo ma khian okhuo ne ẹmwẹ ọdọ, Ẹdo ma khian ugbogbu ne ẹmwẹ nẹdẹ, ne ọ ma yan ghe na khọ. Ogigi yankan. Ọba na talakpa ni so. A ma ọghe na mẹ, ivbi ẹgbẹdẹ ya ku ifi ẹre, vbene ọ wegbe sẹ. Ẹgbẹdẹ wa ekin nẹ do, ne ọ sa vbe ogun na mẹ. Ọba ne Osagbaye, ọba ne ọ yan do, ẹgbẹ ẹrinmwi ne ọ khẹ gbọkun nọ vbe, ọkọdọ na mudia gbe, ẹkhuẹ ẹrinmwi na bi, ovbi ebọ ọkpa ne ọkpa gue ni, a na na ẹyẹmu ẹmu kokoko. Edigbe a dia ne do miẹn ọmọ ne ọba, ọ gha sẹ okẹdo, ọ ghi deguẹ ne ukọ. Na so. Ọ gha sẹ urhọkpọta, ọ miẹn ẹdẹ ọba vbe etẹn, ọ ghi fọ orhiọn, ọ ma he sẹ ẹguae ọba nẹ do. Ọba atọ kpẹre. Isa.